Kw'igenekerezo rya 8 Gitugutu, umukuru w'inama nkenguzamateka aherekejwe n'ivyegera vyiwe hamwe n'abakenguzamateka barongoye imigwi yamaho, yaritavye ibirori vyo gushikirizwa icegeranyo co kugenzura aho isekeza ryo kurwanya ikiza ca coronavirus rigeze. Muri ivyo birori vyabereye mw'ihoteri Club du Lac Tanganyika, icegeranyo cashikirijwe n'umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu Tade Ndikumana. Ivyo birori vyatewe iteka n'umukuru w'igihugu hamwe n'abandi banyacubahiro batandukanye, harimwo abashikiranganji, abaserukira inzego zitandukanye za leta, abashingamateka n'abakenguzamateka, abaserukira ibihugu vyabo mu Burundi, abaserukira imigambwe n'amashirahamwe yigenga yemewe n'amategeko mu Burundi, n'abandi banyacubahiro batandukanye. Mw'ijambo yashikirije, umukuru w'igihugu nyenicubahiro Evariste Ndayishimiye yarakeje abakora mu gisata c'amagara y'abantu ku ruhara bagize kugira ngo iryo sekeza rigende neza. Umukuru w'igihugu yaremeje ko mu kurwanya ikiza ca coronavirus Uburundi bwavyifashemwo neza, iyo ntsinzi akaba yikeza mu gukora abarundi bose bahuza. Sebarundi yarangije ijambo ryiwe asaba abarundi ko bobandanya bikingira, aca amenyesha n'ingingo zigiye gufatwa ku bijanye no kubandanya urugamba rwo kurwanya ikiza ca coronavirus mu Burundi. Twashaka kumenyesha abarundi n'amakungu dufatiye ku rugamba tumazemwo amezi 3 duhanganye n'ikiza coronavirus. Umwasi ntumutinya murahangana, kanatsinda ngo utinya ingwe ariko ntutinya kwinjiranya. Tugize urunani twese ico kiza nta nkeka tuzogitsinda, ariko umwe wese yitambanye twarabonye ko bigoye gutsinda. Twebwe ko twamaze kumenya amayeri, dusavye ibihugu bigenzi n'ababanyi bose ngo dufashanye n'imiburiburi dukingiranire. Ntihagire igihugu cemera ko abantu bava mu gihugu ngo baje mu kindi bafise umugera wa coronavirus. Dusavye ibihugu biteye imbere kurusha ibindi gufata mu mugongo ibihugu bidafise amikoro akwiye, kuko igihugu kimwe kigwaye naho coba gikene ntikibuza ko canduza ibindi bihugu naho vyoba bitunze. None nico gituma nteye akama makungu ngo ahaguruke adufashe kurwanya ico kiza ataravye ico dupfa canke ico dupfana. Subiye kandi gutera akamo abarundi bose ngo mugume murikanuye mu kurwanya umwasi coronavirus. Nongera mpumuriza bene wacu ko biteye bitebuke ikiza karanda coronavirus kizotsindwa mu gihe isi yose yogwanira urugamba hamwe mu gukorera hamwe no mu gufashanya kw'amakungu. Inyifato n'ingingo zizofatwa mu minsi iza zizovana n'uko twebwe twese tuzoba twagiye hamwe mu kurwanya ico kiza. Muri make, urugamba rwo kurwanya ikiza karanda coronavirus rurabandanya kandi intsinzi ni kashi mere nka wa wundi.